An Saharn bhí fés de Liathróid lábhas nonad náisiúnta Liathróid lábha bartan crócaigh nar Seinnteoir craobthe Liathróid lábha Dúbailte bhargus na man na bliana seo. Mícheál Drusláán ha man trátarachta. In san chéad cluiche Ceannais Dúbailte na man, for na champíní ratha ó chorcaigh Katrina Casey agus Aisling O'Keefe, smacht luair chórsaí agus Casey Harbardóibh. Bhíonn chumar scéal go mbeadh chorcaigh go iomlán na Ceannais, ach thucraigh Elise McCrory agus Aoife Kelly ó Hírón. Has bán taithí chorcaigh an son, agus thugadidir leo an chéad cluiche an sprid úntacht seo a Hírón, 21 a gona héintíag. Game up, girls, first game. Bhí an dá thaobh gob ar gob go luas a tarna cluiche. Chánig tuirse ar Hírón agus thóg chorcaigh na pointí níos fosa an son. Críochnigh sé 21 a gona cethair agus chorcaigh tríd go dtí an cluiche Ceannais. Game up, girls. Sa dara leachraibh na man, bhí tánistí na bliana sa chatte Sienna Choirín agus Niamh Heffernan ón Ngailemh in uachtar ón tús i gcuine Liam Minogue agus Katrina Milan ón Glár. Búg siad in chéad cluiche 21 in aige dó. Has bán Mná an clár a gomas agus iad níos fearr sa tarna cluiche. Bhí an Ngailemh rómhádóibh agus bhúdar é sin 21 in aige 5 chun cáilú don craobh a ríist am líana nuair casadh siad le chorcaigh a ríist. I leachcraobh na bhar, hastig tús maith ó Gary McConnell agus Brian Carroll na mí i gcuine na champíní ratha ó chunta an chlár agus fuardar le héad. Díag ar níag tháinig Diarmuid Nash agus Colin Crehan an chlár go mórsteach san imirt. Gan iarmhórtóirí Dúbailte na mí leis an chlár in cluiche maith agus corthamigh siad 10 gona bheith 10. Bhí brú ar an bhí agus frostrachas ar an chlár agus an bhí inis gafach an tosaigh. Tháinig feabhs mór ar a gcuid imar áfach an son, sár glúiseacht ó Colin Crehan agus iad th Nasc an tosaigh. Agus brú an chlár i teacht ar aig as sin go dtí deire, thugadidir an cluiche leo 21 a gona ceathairtíag. Bhí an chlár níos compórdaí sa tarna cluiche. Thrid an bhí le hiarachtaí maithe ach thóg an chlár ceannasaíocht ar chórsaí. Níor scuileidir don bhí teachtar Nash mar dionadidir sa chéad cluiche, Tá Diarmuid Nash agus Colin Crehan inis sa tóir ar craobh eile agus iad cáilethe don craobh le taspáinte súntaach. An scór deirg 21 a gona 8. Ord chóric sa tarna cluiche Ceannais na bhar. Chur drothracha function ó Chail Cuinnig, Peter agus Patrick, tús má leis an cluiche, agus iad a gcuine Michael Hedigan agus Daniel Relihan, tánistí na bliana sa chatte ó chorcaigh. Bhí frostrachas ar chorcaigh ag an tús, ach tréis an chéad brise thucraigh sár rastal ó Hedigan iad agus dairigh leo dulling nuacht 2 phointe dúr thracha function Chail Cuinnig. Ach beléir go raibh Chail Cuinnig teachta seach in san imirt agus ag fáil ceannasaíocht ar an cluiche agus bhúdar é ag a deire 21 a gona 15. Sa tarna cluiche chur chorcaigh i bhfad níos mó brú ar Chail Cuinnig an tús, bhí an cluiche anna chóngra go deo. Chur Chail Cuinnig an nob chun ceang ach níor bhfad a dó fannacht in uachtar agus tháinig chorcaigh ar Nash le Daniel Relihan ag imirt Harbár le dhá glúiseacht úntacha chun le fórna chothairmú agus é bhuachant go drámatúlaigh an deire 21 a gona 9. Hastig an tríú cluiche son chun na fórna scarúntaí chéile. Bhí Anna Bhisneach inis ag Daniel Relihan agus chuaigh chorcaigh chun tosaigh.
Chamad na functions taobhlótha ach ní raibh ábalta bresús a go deireadh agus fuaigh corcaigh ard caibhlant 11 i gcuineamh 7.